Den tempo di Mito Cruz, un malesa, mi no ta e ora ei, malesa. Abo ta Mito Cruz hoben. E plan, no, e plan di rescate, wak Hulanda dia nos haña status aparte, loke ku nan keda duna nos ta un bote di pisca. Nan bisa boso dal bai, bai, bai pisca, hasi agricultura. Esei lo tabata Aruba. Kòrsou bisa nos traha plaka di monopolio. Bo ta komprendé? Pero nos so sa, i esei ta e e benefisio, i mi ta kere i esei ta un di e kalidatnan di mas grandi ku ku Aruba tin i i arubiano tin. Sa kiko ta su potensial i di bèrdat den añanan ochenta ora ku nos ta ta rely solamente riba merkado di Venezuela pa pa turismo, ku e devaluashon di e bolivar ku esei a kai kompletamente. Di un dia pa otro tur hende a sera kabes i nos a shift pa Merka. Awor aki despues di Natalee Holloway, despues di nine eleven, despues di e crisis financiero entre aña 2008 ku 2010, atrobe Aruba a focus riba e economianan emergente di Latinoamerica. Colombia mi kere nos ta haña cifranan di crecimento di 24%, 52%, cifranan astronomico for di e paisnan i Considerando e limitacionnan likido cu nan tin, na Venezuela bo no por yega na dollar dje facil ey, pero toch si bo wak e influx y si bo wak tambe e gastonan, e loke cu e turista ta laga atras ta subi. Dus atrobe e ta algo, por ta mi ta biased, mi ta admiti esey, pero mi ta kere cu nos a kies pa yega sostenibilidad no e manera di mas facil. Nos. Pasobra ta hopi fácil mi ke wen hisa un lei di BBO ta un lei di un regel. Pero e efectonan cu un cu un impuesto asina tin. Pero si nos sigui tarda, Richard, nos ta bay keda haña downgrading di Fitch, downgrading di Standard and Poor's, ki rato nos bay banco, interes ta subi. So nos ta mira diferente ku nan? No, obviamente wak esaki no ta un situacion cu ta descontrola. E ta exactamente den control, e ta full uitgewerkt den e medium term outlook di Ministerio di Finanzas pa aña 2014 pa 2017 con e cuota di debe ta reduci y con e deficit ta reduci. Señor Cruz, un secondo, un hende ta puntra mi pa puntra señor Cruz un rato. Hecho ku nos ta bisa ku Reino ta wak e kos robes i e ta akto inkonstitushonal, tin un opshon den nos statut ku ta pone ku Aruba mes por bai riba su mes Raad van State i pidi nan duna un konseho òf e mester bai via Koninkrijksminister? E mester bai. Por ehempel Sint Maarten, dia bin e KB pa Sint Maarten, ta gevolmachtigde minister pidi Raad van State un conseho, el a worde ninga. Dus bo mester haci via di Conseho di Reino. Y tan ten nan tin mayoria, si nan bisa nan no ta haci pregunta, nan no ta pidi conseho, nan no ta pidi. Parlamento lo por pidi, pero como awor aki nan acepta cu Parlamento Hulandes por pidi, pero ora cu mayoria of un grupo grandi di parlamentario pidi, no un parlamentario so, pero mester un grupo, e ora bo por pidi y aparentemente ta bay den direccion ey cu ta buscando un grupo den Parlamento Hulandes pa haci pregunta na e Raad van State. Sí. Aruba a proponé tambe pa nos representante den Raad van State ta Meester Dòkter Mito Cruz. E echo ku el a wòrdu wantá, esei ta un señal pa Aruba tambe ku ta tempu di guera? Mi ta, mi no ke kontestá pa Mito Cruz, pero lòs di e echo ei e ta Tambe ta inconstitucional. Aruba mester tin un representante den Raad van State. Señor Mito Cruz a wordo treci dilanti, no solamente pa gobierno di Aruba, pero tambe ondersteund door di Raad van State mes. Y e hecho, ke men si pa razonnan politico bo kier a verschuiven pa september, pero bo ta bo ta den un breach hopi grandi di bo constitucion e ora ei. Mientras tanto ku tur e kos ki ta pasando bo ta sintiendo ku oposishon no ta realmente konsiente òf a lo menos no ta manifestá su mes konsientemente di e gravedat ku nos ta den. I avp ta bai keda den gobièrnu pa eternidat. No. No ta sigur di esei. No, oke. Pero. Ban pone e garantia riba e mesa ki nan nos no por duna el. Si nos laga esaki bai y mi ta kere mi ta bin bek atrobe back to the forties mi no haña chance di lesa el mi ta bai lesa el asi. Asina mi haña Dos minuut di tempo. Pero den todo caso loke mi ke bin bek riba dje cu loke nos a bringa p'e, nos lo bay perdele y y perde mucho mas cu loke nos a gana na aña 85. Pero e hecho cu oposicion ta sinti su mes manera ta un asunto di avp y gobierno Mike Eman e no ta come over cu nan no ta realisando ki ta pasando? Mi ta kere ku el haya un tiki un karakter partidista i mi ta mi ta lamentá esei pasobra e reglanan básiko di nos konstitushon, e derecho di di budget di parlamento ta un derecho di kada miembro di parlamento. No ta di un partido polítiko pero kada miembro di parlamento tin e derecho pa hasi pregunta, pa e kontesta, pa influensiá e maneho di gobièrnu. Pasobra esei ta tarea di parlamento. Awor si bo bisa ku parlamento bo por tuma un begroting wanneer bo kier, pero toch e tin di bay Hulanda pa Hulanda evalu'e si e ta bay door of no. Bo ta kita derecho no di un partido politico, bo ta kita derecho di full parlamento. Y esey ta algo cu, manera bo a bisa, nos antepasadonan a bringa hopi p'e, cu ta parlamento di Aruba ta bay stipula kico ta e maneho cu nos lo bay hiba den futuro. Y no ta Fitch, no ta IMF, pero e parlamento di Aruba, teniendo cuenta cu tur circunstancia, kico ta miho pa Aruba segun nos botadornan cu ta eligi miembronan di parlamento. I esei ta e base di nos outonomia. Si bo bisa ku bo ta outónomo, bo por traha un presupuesto, pero despues ku bo akordá e presupuesto i ainda Hulanda mester bin kontrolá e presupuesto pa bo, bo a pèrdè un derecho di parlamento, no un derecho di un partido polítiko, di un gobernante, ta henter parlamento a pèrdè un derecho aki. I ora bo henter e diskushon aki, bo a bisa awor ku e víktima mas grandi ta gobernador mes, pasobra e ta wòrdu poní, no e, pero esun ku bin su tras tambe, den un posishon polítiko. Mi ta kere si bo pidi señor gobernador bin sinta na mesa ku nos awe, e no por hasié, pasobra e no ta un polítiko, e no por responsabilisá su mes tampoco den e arena polítiko. I bo ta pone den un posishon aki ku e no por funshoná. Esei ta no pa e so, pero pa tur ku ta bin despues di dje. Bo ta e minister di Finansas ku djobo padilanti, si bèrdat e kab'é keda, Tambe mester bisa parlamento, bo, mi ta di akuerdo ku bo, pero mi mester bai kontra Hulanda promé si mi por aprob'é. Ke men bo ta pone un minister di finansa nobo ku no sa kon leu e por tuma desishon, pasobra kontinuamente e mester warda un desishon na Hulanda. I mi mes konosé señor gobernador pa hopi aña, nos mi konosé el komo un persona korekto, un persona rekto i Mi por bisa ta un amigo di mi y mi ta haya cu e posicion cu ta pone n'e momento aki ta algo inhumano, pasobra e no por tuma un decision politico, e no ta un politico y di dje ta wordo forsa, e ta wordo forsa pa tuma decision politico y pa responsabilisa su mes na Hulanda, na Aruba, tur caminda sin cu e tin e instrumentonan pa haci esaki. Sí, dado momento na Hulanda hoki, mi ta spera ku no sosodé, pero Hulanda i òf Binnenlandse Zaken i guverneur no yega na otro i komo bon rubiano señor Refunjol a bisa wèl ta aki mañana mi tuma mi retiro. Kiko ta nifiká pa Aruba? Kiko ta e proseso? Enorme, pasobra mi ta kere despues di dje ta ken ta bai asumí e posishon ei ora. Ta unda nos bai un gobernador ku ta bisa esei mi ta bai sinta einan pero mi ta keda komo marioneta di Hulanda. I unda bo ta e minister di Finanzas ku ta bisa ku ami ta bira minister di Finanzas, pero mi posishon ta depende di Hulanda pasobra mi no sa kiko ta mi maneho, ta Hulanda ta bai disidí pa mi. Ke bo ta kambia tur e reglanan polítiko ku nos tin aki, ku ta regla di polítiko parlamentario, sistema parlamentario ku bo ta skohe bo miembronan di parlamento, nan ta skohe bo ministernan i niun kaminda no ta pone e ròl ku Hulanda tin pa kambia leinan ku nos ta aprobá na Aruba ku ta nos tereno outónomo. Patrick, ma ma trese punto di oposishon akinan, pero ta bon pa bo aklariá ku nos a habri oportunidat pa oposishon tambe ta sinta na mesa. Sí, awe nos lo ta kier pa tin un un mesa rondó ku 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 Staten eigenlijk. Nos lo a haña lider di frakshon di PDR, señor Baker, nos lo haña señor Herdé di avp i eventualmente nos lo haña mep, señora Evelyn Wever. Señora Wever tòg a opta pa el a apuntá señora Xiomara, señor Xiomara Ruiz pa represent'é, pero e no ta por ke oranan ku nos lo hasi e show. Dus e rinda zeg af. Señor Baker ta sinti ku e no kier sinta ku otro hende ku no ta lider di partido. Dus e ora nos a buha e consensus pa e fraccionnan. Si nos lo bin ku señor Herdé so, entonces nos a opta pa mihó no. Pero esei ta pa tòg pa share ku televidentenan si pa sa ku nos lo kier a skucha opinion polítiko di e e frakshonnan den oposishon i koalishon, òf koalishon di kal gobièrnu avp, pero tambe mep i Demokrasia Real, pero e e e no a e no a logra den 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 e parti ei, dus bo televidentenan sa. Esaki ta nifiká tambe ku na Aruba mes nos no ta uní riba dje. Nos ta wetando awor aki mucho manera un guera entre gabinete Mike Eman dos ku Hulanda, Richard. I siendo ku esei no ta e kaso, mi ke wende koki por a pasa ku kualkier otro gabinete i mi no ta kere ku ningun otro gabinete lo a aktua di un manera diferente. Mi ke wende nos tur ta Arubiano, ta foi aña 1986, Tur partido sa e balor di e cuatro personanan aki cu ta riba e mural y kico status aparte ke men y kico e derecho di autonomia. Atrobe e por ta na Hulanda hopi biaha e por ta zona manera cliché, pero e ta algo, mi ta sigur cu somewhere na Hulanda nan ta wak esaki como un simple investigacion, nada particular, pero pa nos I nan, señor, den un di di e mardugánan huntu ku señor Vito Cruz, nos bisa, Eenmaal nos abri e porta pa esaki, e kiben por ta duna un hende un derecho, i esei no por ta asina. Pasobra e no ta, nos tin nos sistema, kiben e sistema di Kòrsou ku Sint Maarten ta reglá pa lei. Tin un Rijkswet, College Financieel Toezicht, parlamentonan di Sint Maarten ku Kòrsou a asept'é asina. Seka nos, nos no a pidié, nos keremi nos no ta mind di duna claridad den nos den nos cifranan. Durante e gobierno anterior a haci un inhaalslag di 25 aña di cuentanan anual, cos cu nunca tabata tin, no tabata tin accountability. Y e aña aki nos a entrega, mi ken por cierto tin e jaarrekening di aña 2012 cu ta bayendo parlamento awor aki. Nos nos ta on, diestres, sorry, cu ta bayendo, yes, diestres cu ta bayendo parlamento awor aki. Y obviamente mi ke men esey ta un madurez hopi grandi cu Aruba tin. Y kere mi, nos cifranan cu nos tin ta e mesun cifranan di Banco Central, ta e mesun cifranan di Directie Financiën, ta cosnan cu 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 Credibilidad. cu tin credibilidad. Wak, nos, y por ta tambe pa trece un tiki den contexto, CFT y Corsou ta tuma sector colectivo como base. Conta, ley di contabilidad di Aruba. No conoce un sector colectivo, solamente gobierno. Dus e shete, ocho of nuebe ministerionan. Esey ta finanzas publico di Aruba. Bo tin DOE tambe, bo tin IWF, bo tin Tourism Product Enhancement Fund. Dus e ta hopi linear, dus e no tin cosnan scondi. Standard and Poor's, por ehempel, ta un rating agency cu si, aparte por ehempel di e debe di pais Aruba, E ta e ta añadí tur e e e bondsnan ku agensianan públiko ta kumpra di Aruba i nan ta dedusí esei di e debe pasobra nan ta ta vorderingennan ku tin. Standard and Poor's si bo hinka e sektor kolektivo ma den e sistema di Standard and Poor's nos ta den un défisit di 3% na aña 2014. Dus ta dependé tambe ta ki ta e e e kriterionan i i obviamente atrobe mi ta ripití. Sector colectivo di Aruba nos no ta traha cune. Ke SVB ta apart, APFA ta apart, AZV ta apart. Solamente ley di contabilidad ta prescribí administracion administracion financiero. Mientras tanto nos ta nos ta cla pa bay cu e discurso nacional por fin el a yega kinan y nos ta cla pa bay cu nos ta bay switch di biaha pa e discurso nacional.